Mejuah-juah Permata GBKP, i ja pe kam ringan genduari, erpengarapen kita makana Dibata tetap si ngarak-ngarak kegeluhenndu, bage pe Dibata tetap si mbereken pergegeh man bandu kerinana, terkhusus i bas masa-masa perkembangen merbakna virus corona enda. Jumpa ka kita Permata i bas PA Permata tanggal 12 seh tanggal 18 April 2020. Sope sibenaken, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami Tuhan, sope kami ngaloken Kata Dibata, gelah Kam dage Tuhan si erkuasa, kuasaindu kerinana anak-anakndu Permata GBKP. I ja kari ia mbegiken Kata Dibata enda, i je ia Bapa ngaloken pergegeh, ngaloken kekuaten, semangat si mbaru i bas Tuhan nari. Gelahna i bas wari-wari enda tetap kami erkemalangen nandangi Tuhan. Aminna melala tangtangen, mala perbeben, tapi Kata Dibata jadi pergegeh man kami. KemahenNdu pe Tuhan, si nuriken kerna KataNdu. E me Bapa, berkatindu, kuasaindu ia, gelahna kai si turikenna rehna i bas kebenaren firman Tuhan nari. Berkatindu pe Tuhan kerna PA enda, Kam ka dage Tuhan si masu-masusa kerinana. Terpuji gelar Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Bahan PA Permata ibuat i bas Matius 13, menaken ayat 36 seh asa 43. Matius 13 ayat 36 seh asa 43. Iogeken kami Kata Dibata. Iterangken Jesus perumpaman benih sesa. Jenari mulih Jesus, itadingkenNa kalak si nterem e, idahi ajar-ajarNa Ia, jenari nina man Jesus, "Turiken min man kami erti perumpaman sesa si turah i juma e." Ngaloi Jesus, "Si ngamburken benih si mehuli e, e me Anak Manusia si isuruh Dibata. Juma e, e me doni enda, benih si mehuli e, e me kalak si enggo ngendesken dirina man Dibata. Sesa e, e me kalak si kuasai si Iblis. Musuh si ngambur benih sesa e, e me Iblis. Paksa peranin e me kedungen doni enda, janah si rani e me malekat-malekat. Bagi sesa ipepulung kalak si rani jenari itutungna, bage ka me pagi i bas pendungi doni enda. Isuruh Anak Manusia e malekat-malekatNa, gelah ipepulungna kerina si mbabai manusia erdosa i bas kinirajanNa, bage pe kerina manusia si erbahan jahat. Jenari iambekkenna me kerina ku api. I bas api e tangis me kerina dingen seh kal suina atena. Tapi kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata, ersinalsal bagi matawari i bas kinirajan Bapana. Begikenlah, adi lit kin cupingndu." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Permata GBKP, i ja pe kam ringan genduari, temata i bas minggu enda, e me kap, benih si mehuli ntah sesa. Temata enda nuriken kerna dua bagin, dua, sada benih si mehuli, sada benih si la mehuli. Ntah pe rusur sibegi, sada page, sada sesa. Janah kekelengen ni Tuhan, Permata GBKP, tema enda maba kita kari ku bas pengertin merenungken i bas dung masa-masa Paskah enda, merenungken i ja nge enda posisinta. I bas bagin apai nge kita enda lebih condong, benih si mehuli ntah benih si la mehuli, page nge ntah sesa, enda kari ras-ras kita mindo man Dibata, gelah ipetangkasNa arah Kata Dibata enda, bage pe ipetangkasna man banta pribadi lepas pribadi ku bas pusuh ras ukurta. Ceritana enda e me kap sanga Yesus nuriken kerna Kerajaan Surga i bas tepi dano, nterem kalak reh mbegiken kerna pengajaren kerna Yesus. I ja Yesus i bas paksa e nuriken Kerajaan Surga alu erbage-bage perumpamaan. Jadi, i bas Yesus ngajarken, nuriken kerna Kinirajan Dibata, i ja i je Yesus make kata perumpamaan, erbage-bage kata perumpamaan. E makana enggo kenca Yesus ngajar, enggo kenca Yesus nuriken kerna Kerajaan Dibata, e maka mulih Ia ku ajar-ajarNa. Mulih Ia kempak ajar-ajarNa, e maka reh nina ajar-ajar man Yesus, "O Guru, turiken dage, kai ertina perumpaman benih sesa?" Kekelengen ni Tuhan, ajar-ajar pe begina nge Yesus ngajar. Tapi la iantusina, la iangkana kerna kai arti perumpamaan kerna benih sesa. Si kin i bas perumpamaan ndai enggo ituriken Yesus kerna benih sesa enda. Tapi penasaren ajar-ajar, kai nge enda ertina, kai nge enda ertina perumpaman benih sesa? Kai makana ajar-ajar la ngangkai kerna kai si ituriken Yesus, padahal ajar-ajar pe hadir nge i bas Yesus ngajar e? Permata GBKP, perlu sieteh makana i bas Yesus ngajar, Ia memake perumpamaan, diumpamaken. Jadi, kekelengen ni Tuhan enda tentuna harus memakai pengertin penalaran si tepat. Kerna kai si umpamaken e sesuai ras kai si imaksudken. Ula kari iumpamaken kerna si A, kepeken iertiken si B. Enda tentuna perlu pengertin pemahamen si benar kerna ngangkai perumpamaan-perumpamaan i bas Pustaka Si Badia. E makana permata GBKP, e maka nina ajar-ajar ndai, "Turiken min man kami erti perumpamaan sesa." Kekelengen ni Tuhan, si pertama kal, bahwa si idah jenda, bahwa ajar-ajar penasaren, bahwa ajar-ajar i jenda ia rindu ngangkai kerna perumpamaan si ituriken Yesus nandangi jelma si nterem. Permata, sope kita masuk lebih dalam lagi ku bas pengertin enda, adakah rasa penasaran, rasa ingin tahu, lit nge i bas dirinta penasaran kal kita Kata Dibata, rindu kal kita siangkai Kata Dibata? Permata kekelengen ni Tuhan, enda jadi perenungen man banta, Kata Dibata enda jadi kai nge enda sibahan? Ula kari enda tiap minggu ibahan PA online. Apakah PA online enda, apakah PA ibandu i bas rumah masing-masing, apakah i bas gereja? Kai nge enda motivasi ngangkai Kata Dibata? Tapi ajar-ajar jelas bahwa ia sangat penasaran. E makana sehna Yesus ku ingan ajar-ajar deherken si e, mis sungkunna, mis pindona, "O Guru, turiken min, turiken min man kami erti perumpaman sesa." Permata GBKP, enda ajar-ajar sangat rindu memahami kebenaran firman Tuhan. Jadi, uga nge penasarenta nandangi Kata Dibata. Merincuh kal nge kita ngangkai Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ntah adi mesera siakap ngangkaisa, yah, sitadingken. Mesera nari ngangkaisa pe, si murah-murah saja. Atau i bas ngangkai Kata Dibata, i bas kita ngangkai Dibata, i bas kita ngorati Kata Dibata, karena memang kita butuh i bas suatu-suatu keperlun, kebutuhen i tengah-tengah gereja. Siorati Kata Dibata, perban kita maba PA Permata contohna. Kita maba sermon. Kita ka maba khotbah, maba kebaktin. Tentuna kekelengen ni Tuhan, motivasita ngangkai Kata Dibata harus benar. Ula sipake Kata Dibata e guna kebutuhenta, guna keperlunta, guna kepentingenta. Jadi Kata Dibata hanya ikupas, hanya iangkai dalam hal-hal sementara. Bukan suatu kerinduan man banta guna nggargarisa. E makana si benar e mekap, kita er-PA Permata, bahwa memang betul-betul kita rindu mengerti, memahami kebenaran firman Tuhan. Gelahna arah kebenaran pengertin Kata Dibata si iangkai kita, e me jadi kegeluhenta, e me jadi aturen, e me si mbabai kegeluhenta. Labo kekelengen Tuhan, adi sakit kita, sidarami kata-kata Dibata. Adi putus cinta kita, sidarami kata-kata Dibata si cocok. Hanya waktu perlu saja. Memang betul perlu nge sanga sakit, sangana putus cinta banci Kata Dibata. Tapi labo i bas paksa kita perlu je, je maka sidarami. Tapi si idah Pustaka Si Badia, mis merincuh kita kai nge enda ertina. Ntah lit bas puisi, lit bas perumpaman, ras debanna. Erlajar kita sidarami kai erti Pustaka Si Badia enda. Enda me lebe kekelengen Tuhan pertama i bas pembukaan kerna ngangkai enda. Sebab kari kita ngerana kerna benih si mehuli ras sesa. Tentuna i jenda pe termasuk kari karakter sipat si uga nge enda i bas benih si mehuli, bage pe ras sesa. Permata GBKP, i bas ajar-ajar mindo gelahna Yesus nuriken pengertin pengangkan perumpaman benih sesa, e makana nina Yesus ngaloi, mis jawabna. Enda sungguh menarik bahwa sanga ajar-ajar rindu memahami firman Tuhan, e maka langsung ijawab Yesus iturikenna. E maka tentuna pe kalak si metedeh nandangi Kata Dibata, bagi enggo siturikenta ndai, maka Tuhan pe pasti membukaken pusuh ras perukurenta alu penampat Kesah Si Badia ngajari kita. Bage pe i bas sermon enda, aminna gia kita secara online, tapi adi arah dirinta rindu ngangkai Kata Dibata, sipindo makana Dibata arah Kesah Si Badia ngajari kita i bas berngi enda. I bas ciger, erpagi-pagi, i bas ja pe kam melakuken kerna PA Permata. E makana adi sibaca ayat 37 seh ku teruh, lit telu bagin si perlu sipahami. Si pertama e mekap penabur benih si mehuli ise, penabur Benih si la mehuli sesa ise? Ras si peteluken e me kap juma. Kekelengen Tuhan, i jenda langsung ituriken Yesus. Jelas, si lenga nda iangkai ajar-ajar, lenga iturikenna sebelumna, tapi man ajar-ajar iturikenna. E me kap si pertama, penabur benih si mehuli e me kap Anak Manusia. Anak Manusia maksudna e me kap Ia sendiri, e me kap Yesus. Tentuna ndai, sope si e pe enggo turikenna kerna Kerajaan Dibata. E me kap benih si mehuli. Si peduaken, benih si la mehuli sesa, e me kap si amburken Iblis. Si peteluken e me kap, ai lit benih, kekelengen Tuhan, tentuna lit juma si man suanenken benih e. Juma e, e me kap aku ras kam, bage pe ras doni enda. Kekelengen Tuhan, lit dua benih, si mehuli ras si la mehuli. Janah kekelengen Tuhan enda itabur me i tengah-tengah doni enda. Janah enda me si seh ku tengah-tengah doni enda. Penungkunenna, kekelengen Tuhan, apai nge enda si turah? Benih si mehuli nge enda turah, ntah benih si la mehuli nge enda turah i bas juma enda? Kekelengen Tuhan, perlu sieteh makana dua-duana enda potensina, dua-duana banci turah. Dengan catatan si pertama, adi taneh e siap. Adi taneh enda siap ngaloken benih e. Enda taneh, adi siap benih e, adi siap taneh e ngaloken benih e, janah masuk benih e ku taneh, janah isuanken benih e, taneh enda pe ipesikap, lit gaburna itama, irawat, ipompa, janah ilitkenca kari peren-perenna ibersihken, irawat, ipupuk. E makana benih e banci bertumbuh, banci turah. E maka kekelengen Tuhan, Kata Dibata, benih si mehuli e, e me kap Kata Dibata. Kerna kinirajan Dibata si ituriken kerna Yesus sebelumna pe e me kap benih e. Si peduaken e me kap kerna kinirajan Iblis. Apai nge enda si turah i bas tengah-tengah kegeluhenta? Benih si mehuli ntah sesa? Permata GBKP, adi sinin ka sepintas, benih si mehuli e me kap page, benih si la mehuli e me kap sesa, adi nin ka sepintas, kekelengen Tuhan, adi turah je page, rapat ka je turah kerna batang sesa, mungkin hampir-hampir la terbedaken kita. Mirip. E makana kekelengen Tuhan, manusia i bas doni enda, mungkin pe kita si pas pergereja, kebaktian Minggu, PA, vokal grup, mungkin PA gabungen, retreat, sanga kita rende, susah untuk membedakensa. Apai nge enda si tuhuna si benih si mehuli ntah sesa? Mungkin sulit untuk membedakensa. Tapi kekelengen Tuhan pasti pagi terbedaken. Pasti. Adi sinin kerna page, makana sanga turah ia ergelang, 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 dungna kai? Dungna erbuah. Tapi sesa la erbuah. Kekelengen Tuhan, enda pagi bedana. Makana kalak si tek nandangi Yesus, si ngaloken Yesus, si ngaloken Kata Dibata, si kerajan Dibata, si ijagana, si irawatna, si isiramna, si ipupukna i bas dirina, maka akan muncul turah, teridah perbahanen-perbahanen si mehuli i bas dirina, si ngena ate Dibata bage pe si ngena ate manusia. Tapi kalak si labo menyimpan, labo ngerawat Kata Dibata, labo njagai, labo mupuk Kata Dibata bas dirina, maka muncul ka me pagi arah dirina perbahanen si la ngena ate Dibata, si la ngena ate manusia. Enda pagi lanai banci la muncul. Maka benih si esa ras benih si mehuli lit waktuna maka teridah. Kekelengen Tuhan, melala ka pe sialoken pengajaren-pengajaren Kata Dibata. Tentuna i bas zaman-zaman genduari enda. Si pentingna kal kekelengen Tuhan labo uga lalana siangkai Kata Dibata situriken man kalak. Tapi benih si mehuli enda, e mekap Kata Dibata e, muncul i bas dirita nari tanpa iban-ban. E kin kegeluhenna, e kin si turah, e kin si nggeluh. E maka tentuna kalak si ngerana Kata Dibata, kalak si beluh ia nuriken Kata Dibata, si bage, si bage, si bage, si bage. E lenga tentu. Jangan-jangan ia nuriken e i bas sada kebutuhenna saja. Labo e hidupnya. Bukan itu hidupnya, tapi ia menuriken Kata Dibata, melayani Tuhan, ngangkat Kata Dibata, itu hanya untuk kebutuhan, kepentingan, motivasi yang lain. Yang benar e mekap i bas dirina nari muncul. Memang Kata Dibata kin si turah. Kata Dibata kin si ergalang, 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 ergalang dungna menjadi karakter Kristus. E maka benih si mehuli oleh Tuhan akan menghasilkan karakter Kristus, sesa akan menghasilkan karakter si iblis. Enda pagi pasti terbukti. La terbuniken. E maka ulanai kita kekelengen Tuhan enda koreksi man banta gelahna masa-masa wari lewat Paskah enda, tentu kita berintrospeksi diri. Melihat siapa diri kita sebenarnya di hadapan Tuhan. Permata GBKP si paling menarik e mekap i bas akhir enda ijelasken i bas ayat 40 ku terus dengan ayat 43, menjelasken makana duana pagi benih si mehuli si turah enda dungna pagi ipanen, iperani. Bage pe sesa e iperani. Kekelengen ni Tuhan sama-sama iperani, duana pagi ikumpulken, ibuat. Enda kekelengen ni Tuhan, janah i bas Pustaka Si Badia ijelasken bahwa e makana isuruh pagi Anak Manusia malekat-malekatna guna mpepulungsa si turah e mekap benih si mehuli. Bage ka pe ipepulung pagi kerinana si turah e mekap sesa kerinana. Kekelengen ni Tuhan, dua-duana enda ipepulung, dua-duana enda iserapken, tapi inganna berbeda. E maka bas Pustaka Si Badia ijelasken makana isuruh Anak Manusia e malaikat-malaikatna, gelah ipepulungna kerina si mabai manusia erdosa i bas kinirajanna. E maka sesa, e makana kegeluhenna maba manusia ndauh arah Dibata. Erbahan kalak manusia erdosa. E maka sesa, ipepulung pagi enda kerinana. Ipepulung pagi kerinana, e makana iambekkenna kerina ku api. I bas api e lit tangis, dingen seh kal suina atena. Kekelengen ni Tuhan. Makana sesa e, e maka kalak si turah i bas nggeluh ngelakuken perbahanen si la ngena ate Dibata ras si la ngena ate manusia, bage pe mbabai kalak erdosa, mbabai kalak ndauh arah Dibata, si bage pagi ipepulung Dibata. E makana kekelengen Tuhan ipepulungna ku ja tamakenna. Itamakenna ku ingan api. I bas api e tangis me kerina dingen seh kal akapna suina. Kekelengen ni Tuhan, enda sada peringaten man banta. Makana nggeluh i bas sesa, turah i bas sesa, akan berakhir kepada kematian, kekekalan, kematian kekalan, api si kurlah mesui pagi atena lalap. I je lit tangis dingen mesui kal atena. Kekelengen ni Tuhan, itulah akhir. Itulah akhir benih sesa. Tapi malem kal atena kekelengen ni Tuhan, tapi kalak si ngelakoken si ngena atena, e me kam si turah benih si mehuli, si hidup firman Tuhan, kata Dibata, kerajaan Dibata bas kegeluhenna, maka ia pagi bagi matawari si ersinalsal i bas kinirajan Bapana. Janah kekelengen ni Tuhan, kerina pagi si nggeluh i bas kata Dibata, si njaga kata Dibata, si nggeluh, si bertumbuh kata Dibata, enda pe ipeserap Dibata ka, tamakenna ka i bas ingan si berbeda. Inganna pagi e me kam ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, dua benih berakhir, satu berakhir dengan mengerikan, yaitu benih sesa, sedangkan benih si mehuli berakhir dengan sukacita. Tentuna kekelengen ni Tuhan, bahwa bertumbuh di dalam Tuhan, benih si mehuli, tentuna melala tantangen, melala perben, melala si harus simanjaganta, kinitekenta, pengharapen keleng ateta, seturut dengan karakter kehendak Kristus. Sedangkan kegeluhen sesa kekelengen Tuhan, ia boleh bersenang-senang, berpoya-poya, melakukan sesuka hati. Nah, kekelengen Tuhan tentuna enda megati kalak anak-anak Dibata harus nggeluh mehuli, sedangkan anak-anak iblis, ia bersuka hati, sesuka hati melakukan apapun kejahatan. Kekelengen Tuhan, jangan iri dengan kejahatan. I bas dunia enda waktuta hanya sebentar, endingna pagi si penting. Endingna pagi si penting. Akhirnya, orang-orang yang hidup bertumbuh di dalam firman Tuhan, ia akan berakhir sampai dalam kerajaan Allah. Sedangkan orang yang acak-acakan, asal-asalan, hidup dalam kuasa dosa, rindu mengerjakan dosa, melakukan tindakan yang tidak disukai Allah dan tidak disukai manusia, ia akan berakhir di dalam kematian yang kekal, tangisan yang kekal, kesakitan yang kekal. Permata, wari enda tangkas man banta. Bas PA enda tangkas man banta. Sikap hidup yang manakah yang condong dalam diri kita? Mari periksa diri. Apa yang tumbuh dalam hatimu? Apa yang tumbuh dalam pikiranmu? Apa yang tumbuh dalam sikap sehari-harimu? Itulah engkau akan tahu benih apa dalam dirimu yang bertumbuh. Kekelengen Tuhan, adi ngaku kita bas wari enda, "Tuhan, aku sesa. Kegeluhenku labo kata Dibata si turah, labo kata Dibata si kujaga, tapi perbahanen si jahat, kelakuan-kelakuan si jahat." Kekelengen Tuhan, ula kita putus asa. Waktuna bas wari enda reh ku Tuhan. Reh ku Tuhan, ngaku man Tuhan, "Bapa, selama enda aku ngaloken benih sesa, ngaloken perbahanen si la ngena ate Dibata, em si kulakoken, em si kujaga, em kusimpan." Mari bas wari enda, adi nggit kita reh man Tuhan, maka igantikenNa, igantikenNa, e makana itamakenNa benih si mbaru, benih si mehuli kata Dibata, e maka pedaratNa kerina biak-biak si la mehuli. Kekelengen Tuhan. I bas PA enda, Tuhan ngajari kita menyadari adi nggeluh kita bas sesa, gelah kita menyadari datang kepada Tuhan, mengaku kepada Tuhan, gelah itukarken Tuhan. Gelah itukarken Tuhan Gelah benih sesa enda icabut bas dirinta nari, imasukken benih si mehuli, dungna kegeluhenta berubah. Kekelengen Tuhan, mala kalak berusaha untuk hidup baik, meninggalkan dosa. Berusaha ia untuk meninggalkan dosa-dosa yang selalu mengikat hidupnya. Permata GBKP. Anak muda, tentunya banyak dosa-dosa yang mungkin kita masih sukai. Masih sijaga, sisimpan dalam hati kita. Itu pertanda ada sesa dalam dirimu. E makana me suari kekelengen Tuhan, adi lawanndu dosa e, la kam ngasup. La ngasup. Kecuali mengaku kepada Tuhan. Supaya Ialah yang akan mencabut sesa e. Gelah imasukkenNa benih e, janah sijaga turah i bas kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, Tuhan bisa ubahkan hidup kita. Selama enda kita nggeluh i bas sesa, Tuhan bisa ubahkan ku bas benih si mehuli pagi, si akan menghasilkan karakter-karakter Kristus, menghasilkan karakter-karakter si sesuai dengan firman Tuhan. Kekelengen Tuhan, PA enda membawa kita i bas penyadaran, "Siapakah ini aku, Tuhan? Ise nge enda aku, Tuhan? Benih si mehuli pagi nge ntah sesa?" Kekelengen Tuhan, kita genduari enda labo menghakimi. E maka nina si erdahin, "Lit kap turah sesa i bas pagi, Tuan. Gelahna kucabut." Nina tuanna, "Ula cabut. Lit pagi waktuna." Kekelengen Tuhan, dahinta labo menghakimi kalak. Ia sesa, e maka ia sesa, ia sesa, ia benih si mehuli. La, kekelengen Tuhan, dahinta genduari e maka menyadari. Menyadari. Ise nge enda aku, Tuhan? Adi benih si mehuli tetap pertahanken, gelah page janah kekelengen Tuhan pasti berbuah, lit idah buahna, lit idah hasilna karakter-karakter Kristus. Adi sidah ka dirinta, e maka sesa, waktuna genduari datang kepada Tuhan. Ertoto man Tuhan. Buka dirinta. Jujur kita man Tuhan. Maka Tuhan akan bukakan. Tuhan akan cabut kuasa dosa. Tuhan akan masukkan kata Dibata yang akan menjadi iman yang akan menguasai hidup kita. Selamat man banta kerinana er-PA i ja pe kita genduari. Sederhana turiken kami kata Dibata enda. Tuhanlah si masu-masusa, si memberkati kita kerinana. Tuhan si mengubahkan hidupta semakin hari menjadi semakin menjadi karakter Kristus. Kita akan menjadi bertumbuh dalam benih yang benar, yaitu benih si mehuli. Adi lit benih si la mehuli bas dirinta, ngaku kita man Tuhan, biarkan Tuhan yang mencabut, igantikenNa bas benih si mbaru yang akan mengubah hidup kita. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, mindo kami Tuhan, gelahna Kam dage si ngkuasai kegeluhen kami. Kam dage Tuhan si mbereken pengertin si mbaru man kami. Gelahna ieteh kami ise kami genduari, Tuhan. Benih si mehuli pasti menghasilken karakter Kristus. Benih si la mehuli sesa menghasilken karakter si Iblis. Tuhan, bereken man kami pengertin. Megati kami la sadar, Tuhan. Megati la kami sadar, Bapa. Terus kami mengerjakan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Tapi karakter kami megati la berubah. Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Kenca Paskah enda, Tuhan, mindo kami, Bapa. Gelah terus iubahken Tuhan kegeluhen kami. Anak-anakNdu Permata i ja pe genduari, Tuhan. Ertoto kami, gelah jadi permata si tuhu-tuhu turah i bas dirina benih si mehuli, permata si menghasilken karakter-karakter Kristus, si ngelakoken perbahanen si ngena ate Dibata, bage pe ngena ate manusia. Tuhan, gargari kami, mindo kami, sampati kami, Tuhan, gelahna kami ngasup ndalani wari-wari kami. Terpuji gelar Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina Permata GBKP. Salom, Tuhan Yesus memberkati.